встретить год дракона достойно и красиво. С Новым годом! Спасибо. С новым счастьем! Облыс орталығында 15 қызметкер алғыс хатпен марапатталды. Полицейлер күні-түні қоғам тыныштығын қадағалап, демалысыз қызмет атқарады. Мереке күндері әдеттегідей күшейтілген түрде жұмыс істейді. Мереке қарсаңында Солтүстік Қазақстан облысы полиция департаментінің бастығы Айдын Қабдулдинов тәртіп сақшыларын алдағы келе жатқан мерекемен құттықтады. Құрметті әріптестер, жаңа жыл болашаққа үміт, жаңа мүмкіндіктерге сенім ұялатып, жемісті бастамаларға жақын келешек сыйлайды. Келер жылымыз игі жаңалықтармен, ырыс берекесімен, мол қуаныштарымен төрімізден орын алсын. Әрбір игі істер мен жаңа бастамаларыңызға сәттілік, отбасыларыңызға баянды бақыт тілеймін. Жаңа жылдарыңыз құтты болсын.